Gumoti hangoni bisingo khopjak 18 bulani bisingo kalainai Borabari kamini taku lalhua lima molsomni nukhungo choprop jakha 4 sali horni dam chinei tammani jorao choprop naini kok silja jakha Shanto Jamatiani fasingo Shanto Jamatia takuk lalhua lima molsom bai mungsabo kok banglai mani kwrui walai suglai kwrui Phiaba achom sano 4 salni hor 12ta jorao phaiui takuk lalhua lima molsomni nukhungo habui bwtharnai rokni sikrio hwnino saikhanarika kok siljaui takuk lalhua lima molsom Shanto Jamatiani fasingo lalhua lima molsomni nogo habui smart TV sbai kalangkha tei nok rok bahaino kisa misa deraroi klang thangka amobai belai no kiri korok laika nukhungo tei manui deraroi klang thangjak manui deraroi klangni thangjakmani bai kha sajaka takuk lalhua lima molsom amai khlai achomsa Shanto Jamatia bo phai bono choprapani mungsa pherkri choprapmani bai tamni bagi choprap kha bo tabuk bo saimanyako haini bagino takuk lalhua lima molsom oboni bichar sanka kaham khlaiui kok salai justice mannani bagui o party mungbai Borabari kamio nukurok bahaino kiri koro wnglajakkhani koktoma tamo gotona angkha kisa saiknar tamni bagai ringkha no Mia horo gotnang mane haise bo hor 12ta phaiui da bai akong bai phaise chini nok o hai oro da khe ta phaiue boni pore jono si sayani sa loge yak sok phaya no thapro ro phaikha sabo Shanto Jamatia bo jagani abo 18 bolani tamo age rogo bo bai kuno sotro ro problem ro khana angkha bo age rogo sutro butro to koroi hothat sasiba mia horo oma hai khe mane jeng to sirakya tamo sondeho khlai tamni bagai nono bukhna bo sondeho mane bolte jeng to saimalia ko tabo hothatsa hor ko thuma phai simungsa sung phaiya khe loge nogo hap phaiye horni koido phai mani hor 12ta bo ঠিক 12ta bo phaiye ang bachaya buhoi oro nokni ongkhoi bosi chawi da segei nakha boni pore ulo ang bachakha matro noksing hapui ano si thapra oro rok phaile ha tei tamo nosto mungsa kok to sapai nosto khaimani khe TV rok bo nosto ha Sarai rono kaprung tumar hai lansan khai pela nogo bo saichung de paina dol bo saichung tamo tei bini yago boni yago da tongo battery tongo bo haita ke tamo nini nukhungo tai rok nosto angkha ke nang busak dukho mankha ang to dukho makha TV rok kono kom khe chang hajira khai sitangai nama ba pai namani ba korei borok ba bai singkhe ba ano bo khuti poronda khai nai kha pal malia bono mungsa ang to khai ma korei ba ke tamo nai nang Mono ke ne je gotona mani bo bai o khuti poron TV ro nosto khai mani su phaitha mane pore tuma ano sutru nuk bono sa phaitha bono ang siam muchuguta ke buskang ro bo ke teisa ang ke tamo step rok na nai tamo nini wan sokmar buskang rogo mai khaina thang khang khe loko borogo ang sana musugo morano abo bichar khainai hine nini mungke ani mungkhe lalhwal hima molsom nini kami Borabari 1-2 number Borabari bo blo andar klai Kila Block kila blong o gotona not yei nong ni guardian hai ke ba parani paroni chowdhury rok bai ako bai meeting ro hai ke ba koklam rok sakha tini thalaila ha Chaudhary nubo kok salaila ha guardian by guardian salai di hi hokha boni pore chang yachakei manai hisabo abo mia horni 12ta bo mia horni 12ta bo o gothanang